Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkume ne namai ndikeu zie 13 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Indiaram kedei gu centre governmentme ne tattibe tingkum kumna suge Agniveer sipai penui ne lupat gai ze bambe lam ge penui mâ du tinggeu nchui mak ze bam de lei. Zai chuna aibe Agniveer sipai lam ge ze Indiaram kedei gu centre governmentme ne i kakesangbe step ze lukeu gai de lei ze sa lei. Keraibe ting government sipaime ne mâ du tinggeu gai mak ze bam da kane leuse du chunage Modi 3.0 governmentme bau ne penui ne aibe lam ge step lukeu gaibe ze 10% reservation ngau ra hangge teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe 10% reservation ngaube ne BSF sipai benai CISF sipai ge ze join tew ra hangge pelane kangngabe ngau gu lei ze sa lei. Zai run mak ze, chige kangngabe run mak ze penui tingkum ze du tew ra nang mak zai chirun mak ze medical test ze du tew ra hangge nang mak lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne Indiaram kedei ge economistme ramme taige ngau lu ze meeting ze tew nsam de lei ze kacheu de lei. Pelam zane naikum tingkum kum 2024 ndikeu zie 23 mai dezaine Lok Sabha ge budget pass tew rabe lam gene aibe ze meeting ze ngau tew de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze naikum budget pass tew rabe suage MSMEme bau du Indiaram kedei gu governmentme du ze nnum tew ze lamui lei ze cheu zai chirun mak ze Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman du ze special package pei ra hangge du kie de lei ze kacheu de lei. Zai run mak ze All Indian Motor Transportme bau du budget ge nnum mi ze lamui lei ze cheu chukane leuse du naikum ge Indiaram kedei gu centre government tei ze bamme GST lam ge ze ning mi ra ge nang gu lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 paper leak patbe lam ge Indiaram kedei ge samrambe ki zai turambe ki dilangbe ki Supreme Court ge ndikeu zie 11 mai dezaine samram gu lei kacheube ze cancel tew ndi ze ram mak ta de lei ze sa lei. Zai aibe NEET paper lam ge ze ndikeu zie 18 mai dezaine samram dau de lei ze kacheu de lei. Zai chuna aibe NEET paper leak lam ge CBIme action ge lamui lei ze cheu zai CBIme ne mastermind Rakesh Ranjan kacheubepeu du ze Bihar State gu capital Patna gene nim de lei ze kacheu de lei. Zai chibepeu du ze CBIme ne hezie 10 ne gu remand ge ze du teitat di de lei ze cheu zai chirun mak ze NEET paper leak patbe lam ge CBIme ne chuna rei kachangbe kemat gaibe ge ze state mengeu gu candidateme herua lu de lei ze cheu zai chirun mak ze penui kau ze du Gujaratime kau nia lei ze cheu zai chibe bau ne penui ne planning zai penui gu system gene aibe paper leak ze pat ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chirun mak ze CBIme ne sa ze Panchmahal kacheube bam mak zai nane Baroda acheube bam gene aibe paper leak patbe gu centres ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Uttar Pradesh State benai Kanpur ge ze defence project ze kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Uttar Pradesh State gu governmentme crore 117 invest du tew gu lei ze cheu zai chige defence project lat kai dezaine Uttar Pradesh Stateme runne mak ze Indiaram kedei ge mata tew ra hangge ngga ze bamme ramme du chige penui bam hangge ngau dau de lei ze sa lei. Anui iPhone teime leine chira kanangbe me gu phone ge ze spyware attack ze wang dau de lei ze Apple companyme lam gene mail ze du tew gai de lei ze sa lei. Zai Apple companyme lam gene mail tew gaibe ze kedeirei ge country 98 users iPhone teime leine taige alert mail ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe spyware attack ze du Pegasus gum kau lei ze cheu zai aibe spyware attack me gu phone ge wang gai dezaine nang gu iPhone ze hack dau de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui phone zai aibe iPhone ge ze anui kedak dau setting du ze lepat le gut mak ra zai anui aibe gene secure ra hangge privacy du ze on tew lube ne i lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge OPS, Old Pension Scheme lam ge peting ketip gene mina kekieme wang heru lu ze protest tew zai aibe Old Pension Scheme ki ze bambe lam ge chunane JCM benai a Finance Ministryme bau ntau heru lu ze meeting tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe meeting tew rabe ze North Block ne tew gu lei ze cheu zai aige JCM benai a Finance Ministryme bau ntau heru lu ze meeting tewbe ge aibe OPS, Old Pension Scheme lam ge ze penui ngkau step lu keu gu mei kacheube zane chuna chinchi mak lei. Kane leuse du OPS, Old Pension Scheme lam gene mina kekieme ne protest tew ze kie ze bambe ziegene aibe meeting ze tew ra hangge nnum gai lei ze cheu ze aibe lam ge penui step yibe ze lukeu ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge meeting tewbe hi ge Assam State ge employeeme hangge i kesangbe pikim ze lukeu gai de lei ze sa lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam State ge government job tew ze employee tewbe kau du pekeu ge lona sing ze special chuti ngau gu lei ze cheu ze chibe ze mi heruang ta ze enjoy tew rabe hang mak lei. Kagene mepui mepeu ze mpau mpaime tai ge bam sam gai rabe hi hanggene aibe lona sing ze special chuti ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Damai ndikeu zie 11 mai ge kedeirei ge hepei riak tenik kak ze kangi de lei World Population Day. Zai chipau mai ge Uttar Pradesh State ge Hindu organizationme bau ne protest tew de lei ze cheu ze population control lam ge du law teleu ra hangge kie de lei ze sa lei. Allahabad High Courtme ne anui haimena chi ra kanangbe chige court ge hesam rambe hi ge sa gai de lei ze kacheu de lei. Allahabad High Courtme ne sa ze herasie du free gene follow tew ra hangge peibe rimba ze meramme rasie ze tew nsia ra hangge right ze pei mak lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei â ne secular za zai secular rimba ze mi nnum tewbe zai mi keneibe rasie ge meramme du nei lau zai mi kibaume zai mi mige du nei lau acheu ra hangge mâ du right ze pei mak lei ze kacheu de lei. Perimba ze ningchi ra hangge nnum gai de lei. Mi mige du zai nang du zai mi mige du herasie ze nang ne kenei neibe ze nei ze nang chibe rasie ze kelum ra hangge nang chu right zai free gene lamui kagene nang ne meramme du ze nang rasie ge teigut ra hangge mi chu du aize right pei mak lei ze Allahabad High Courtme ne rangchi chiak kai de lei ze sa lei. North East Assam State ge hedui nai ze bambe ze chunane pelane yi de lei ze kacheu de lei. Kagene Assam State ge hedui naibe gene chuna riamina hang 100 sone du kieme penui keringbe zengga chang de lei ze cheu zai chuna Assam State ge mina lak 14 riagume hedui naibe ne hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai IMD, Indian Meteorological Departmentme lam gene du North East ge pe gu state kecham kechamme bam ge ndikeu zie 13 namai gene chu ze ndikeu zie 15 riak kechangbe tingsia zai tingrui nchi ra hangge du red alert ze pei kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chuna Uttar Pradesh State ge du tingsia zai tingrui nduabibe ziegene Uttar Pradesh State ge chunage kelo 800 riagumbe hedui ne nai nam di ze mina lak 20 sone du kieme chunage hereu ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Bihar State ge du district sena ge hedui naibe gum ze lamui lei ze kacheu de lei. Mai ndikeu zie 13 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei, ningnui haimena ze kelum de lei.